Mohamed. Na ihende na humwe hantsi ho magubani, haukana ngutuhumlwa ya ukana raha kapvadjapvira maha miraru, notamment courant août na octobre 2024, hende na utowa makalima au na hamba ndrongoo harimwa radio au télévision au journal itsukao yontsi, makalima ikao ngaonesao ya ukana ari yo hambwa fausse nouvelle, ndrongoo za ndrabo, mensongère, wadjau nge mkinisha ukana ari habali ya hapvuwa sheo harimwa nusu ya wandru, ikao ngwauna personnalité ya ho mdji wa Kombani. Hasibabu ndeze ndrongoo izo habaliwa, hahantsiwa harimwa magoba ya Moroni. E hakimu wa matafiti ngwendeleyo neze tabuthi zahahe ili yadjuwe eze ndrongoo zadjiri pvo hari yapvo ne zatsudjiri. Sha shaka muhimu riparane pvanu wananyasi ma journalistes, ndo ukana ngapvo radio, ikao mimi personnellement ntsudjuwa e radio yo yenda hupvi, au ngiyo nda hupvi, sha muhimu yo média, ikayao ngeparwao Jamaa Radio. Jamaa Radio, ikao ngiyo na 104.6 FM. E radio iyo, ye tarehi 24 yaho mwezi rilo nuwo unu, mwezi wa octobre, ika usiku wa yahowa, watrangaza oharimwa e radio iyo ndrongoo ikao ika wadjibu ridje rihashirishe owakazi. Ye tarehi 26 tsena, ye mfumontsi ya juzi, warudi watrangaza ndrongoo za saya. Hasibabu ndeze ndrongoo izo, ronokana kairi riparane pvanu ili ridje rihashirishe owanantsi, reshelezizane, ukana pvanu heni mwanadamu ikao hatuhumulwa na ndrongoo ikao hazifanya harumwa mahakama, ngubénéficier na mbayi ngambwao présomption d'innocence. Haini mndru mtsoka uyontsi yatuhumulwa na ndrongoo ikao zifanyishiha, mndru yaharengwa, habaliwa harumwa mahakama, ye uka présumé innocent, hata mpaka pvadja pvarohe décision ya mahakama ya mfunga. Halafu ze mahakama za Komori, pvo rilo Komori, zikantsi marhala ndraru, yaani trois instances. Ngapvo mbayi ngambwao première instance. Première instance, yo nde mahakama ya mwando, ikao yo hukumu mndru yadja mahakama yadja ishiliwa harumwa ndrongoo ikao ngutuhumulwa nizo. E mahakama iyo ikaitowa décision yapvo, haini mndru yatsudjibiwa ne décision ila, ye huifanyiliya appel. Eka hafanya appel, e décision ila yo uroha iheya harimwa e deuxième instance yambwao nde cour d'appel. E cour d'appel, pvayo, eka inde irenge décision, mndru kadjadjibiwa ne décision e cour d'appel yarenga, ngena haki yafanye pourvoi en cassation. Eka hafanya pourvoi en cassation, ngudjo henda harimwa e Cour suprême, yo nde troisième instance. Ho djumwa yapvo hunu Komori kapvatsi. Yapvo ndeze instances zahe régional, za droits de l'homme, na za saya, apvo ritsoandza rindjie harimwa upande wa uhada, mana tsi nde sharia hantsi pvanu. Sha eka ndo andzari wangalie. Eka mwanadamu habaliwa hadja ho mahakama, hadja haishiliwa harimwa dossier fulani, pvatola décision, ye mndru ola haifanyiliya appel, yapvo décision ila ngiyo hama kaidja paro kaya. Mndru ndesi sindri, bapvo ndo pvanu shaka tsongeza riparane pvanu leo. Eka mwanadamu habaliwa hadja ho mahakama, pvadja pvarengwa décision ni tribunal, hauka yo nde instance ya handani. Ye tribunal ila imkondani, ani mtwaliya zifungo, reka za pvondze, reka za prison, mtwaliya zifungo. E décision ila ye mndru yatolwe zifungo zila, hende hafanya appel, basi ye décision ila ile sa ngiyo suspendue, kaitsu existe tsena. Mpaka ye cour d'appel, warudi wadja wakantsi, wahukumu. Parce que pvale mana nafanya appel, nda ukana ndjakubali décision yarendewa ila. Yapvo wakati uwo ye cour d'appel, ngaidjo hudja irudi iwangalie, ye sharia kashidungwa, ze faits kazishiliwa ndo warudi wahukumu namna ya saya. Wakati uwo eka watowa décision yapvo tsena, kaitsutosha, haukana katsiditsi haraye décision ila, yapvo ngamdjo dina beka ngamwendo harimwa e Cour suprême. Wakati uwo, e décision idjo roha Cour suprême, yo nde décision ya mwiso. Ikao haini mndru ngena haki ya ivumbuwe heni pvahanu adjo kandza ivumbuwe, haukana yo rendewa publiquement. Sha eka pvadja pvaroha décision harimwa instance itsokao yontsi, idja ifanyiliwa appel, mndru kadjurenga décision ila, yambe mndru fulani hafungwa. Yambe mndru fulani ye mwidzi. Yambe mndru fulani ye mshamfu. Yambe mndru fulani ye djabu. E sharia ngashiharamishawo. Eka uzifanya bo Mkomori, yapvo huporte ce qu'on appelle le discrédit. Yapvo hudeya ye mahakama. Ngandzao hani ndrongo mndru yandze yauzifanye, sha yazitunde. Donc, ye famille ya Shabani Burhan, wakaufanya jitihadi wa ripare, djeri mweshelezi zeni, ze ndrongo zinu, haswa yasi ma journalistes. Haukana pvanu ze ndrongo zatuhumulwa na Shabani leo yafungwa, zinu wamba fausse information, fausse nouvelle. Yapvo, ngedjo mkinishe eka ngapvo mndru yahamba ndrongo, ikao ngazituhumulwa ukana kazijatundwa, zatundwa ezo kweli au zo ndrabo. Shabani harengwa leo, hatrilwa ho prison. Halafu, Shabani ngasina pvandza, ngena procédures zindji mahakama. Wakati ye ushitaki, wakati ye ushitaki. Sha en 2023, notamment le 20 juin 2023, pvaroha décision o mahakama. E décision iyo iroha baina ya Shabani Burhan ikao hashtakilwa, ukana hakautuhumulwa, ukana hapvuwa mndru sheo, mndru ikao nguparwa Said Ankili Mohamed. Washikwamba ni hama ndaye. E décision iyo yende o mahakama, yende ihukumulwa. Ye tribunal ya première instance warenge décision. E décision iyo wakondane Shabani Ibrahim, Shabani Burhan, samahani. Wamkondane le 23 juin 2023. Wamkondane. Sha le 24 juin, Shabani Burhan hafanya appel. Yapvo ye décision yatolwa le 23 juin, kayitsina existence juridique. Ani kayina udjuwa yentsi tsena. Randzi ndo wakati, le 23 pvatolwa décision, le 24 pvafanyiwa appel, yapvo dossier iyo kayitsi existe. Halafu ye radio inu nivumbuwa pvanu yambwao radio Djama Radio, idjipermettre, ha dzina la mndru parwa Abdoulatif Bakar, ambe c'est un journaliste, hadjipermettre ye samedi 26, harenge décision ya mahakama, raha yatsandzihwa, yambwao extrait du plumitif. Extrait du plumitif. Yo décision ikao kayidjandzihwa, hadjipermettre, hairenge, haipublier oharimwa ye page yahe radio iyo. Na yapvo, randzi yasubuti yafanya ze ndrongo izo, apvo hata ndiye sharia ha udziro. Hata ndiye sharia ha ukana ye extrait du plumitif, mimi ya huwa kame mimi nimwambiyaoni, ye extrait du plumitif wa mahakama ngasina maha mine zaidi, izilwa kayitsutolwa. Hayini mndru wandzo décision, ngandza décision hahe yandzihwa pia, yanikiwa. Sha mna mbidi wa décision, katsudo tolwa. Ye namnadje Abdoulatif Bakar yashinda yahundra extrait du plumitif ya décision yarandziwa mahakama, hayihundru namnadje ntsudjuwa. Ye namnadje Abdoulatif Bakar ne radio yahahe, Djama Radio, ne page Facebook yahahe, yashinda yahundra namna ya utsaha extrait du plumitif ya décision yatolwa, yatsudjuwa tsena, yatunda yaoneke e décision ila ifanyiwa appel au kayidjafanyiwa appel. E décision inu, ari inu nde yatsongeza Shabani Burhan yaliyo prison. Apvo ngamwonao mwiso waho wanadamu, wambwao ngwao ma journalistes, ngwao na radio, ngwao na page, ngwazendesao, kwatsutunda ze informations. Apvo rikandza djiriporte démenti ya ukana Shabani Burhan, certes, nge ho prison apvaha rili, rizambao, sha ze ndrongo za mwe hantsi ho prison, tsi nde ze ndrongo za 2023. Hauka ze ndrongo za 2023, ngaridjo zi préciser, imtwaliya zifungo za mezi mili ya prison ferme. Izo kweli. Sha décision iyo, ifanyiwa appel le lendemain, le 24 juin 2023. Yapvo apvaha randzi le wakati pvatolwa décision, yadja yafanyiliwa appel, apvo ngiyo suspendu, apvo décision iketsu yeshi tsena. Apvaha, Shabani Burhan hadja le 9 octobre linu, mwezi unu, hadja inculpéwa. Itso tombe ye juge d'instruction yalo ne dossier, wende juge yahukumu ye décision ya 2023. Zo coïncidence, wakati wo haka juge du siège, apvaha nge juge d'instruction, izo coïncidence. Itsudja rizirenge rizitsanganya na ndrongo zindrwadjine, parce que wakati wo, ye juge wo, yaliyo juge d'instruction leo, haka juge, haka hukumu au siège, apvaha nge juge d'instruction. Izo ndrongo mbili tafauti. Sha umuhimu, Ye juge yatowa ye décision ya 2023, he le 23 juin 2023, wende juge ya inculpé Shaban Burhan, oharimwa ye inculpation yahe le 9 octobre 2024. Sha yo kintsongeza, ridje rambe ukana pvala Shaban Burhan, holiho ye juge wola nde yamtole décision ya 2023, apvo holiho nde yamheza ho magobani, apvo nde décision ila, apvo rielewana. Yeka ntsudji tromper, haini mwanadamu ya porter discrédit oharimwa ye mahakama, yarenga ndrongoo zatsu lazimu zirohe za mahakama, yazitowa, yapvohesa, hadjirendre responsable wa heze actes zahahe. Ye famille ya Shabani na Shabani waye ngwadjiréserveo ye possibilité ya uporter plainte oharimwa haini mndru yatsanga oharimwa ze ndrongoo izo. Haukana iyo radio, apvo ngiyo na directeur, ngiyo na wandru wasaya, ngapvo ne journaliste ikao hadji identifié, Abdoulatif Bakar, yapvo nge dhwamana tsena wa heze ndrongoo ikao ndo yazifanya. Sha riko handza ripare opinion ne ze média, ridje riwambiye ukana Shaban Burhan katsina, jusqu'à aujourd'hui, casier iliyo na problème. Ye casier yahahe ngiyo vierge. Haukana, eka haparo tolewa zifungo mahakama, sha ye décision yatolwa iyo haifanyiliya appel, raha kapvatsi instance ya pvili, ya siège, ya statuer, ya mtwaliya zifungo zindrwadjina. Apvo randzi ndo wakati uwo, haini mndru udjo amba ukana Shabani haparo fungwa ngena zifungo, apvo hamkaza ndrabo. Na pvo haini mndru udjo mkaza ndrabo, ngudjo assumer, ya assurer ze responsabilités ikao ndo yazifanyao. Apvo karidjadjo djuwa rirentsi ze ndrongoo izo zidjende djau, ika muhimu, certes Shabani nge ho prison, sha ngena ze haki zahahe za kibinadamu, o mwanadamu haini mwanadamu hahana makosa yahahe, sha ketsu lazimu ya dénigrewa. Bari dje ngapvo wandru ikao kwasudjiviwa ne ze actions zahahe. Ketsu lazimu ya rwarilwa, na pvo ngena ze haki zahahe za kibinadamu, bari dje ngapvo wandru walao na nvuu raha naye. Esi liyo muhimu harimwa sharia, ndo amini ye mahakama ikao ndo wabaliya mndru wambeha. Eka rikubaliana ukana mndru harengwa ne mahakama, nguhukumulwa, nguishiliwa ne mahakama, ilazimu rishiliye mahakama izo wadjo hamba. Haini information ridjo irenga, rirenge sur la base ya heze décision djo rengwa ne mahakama. Rirentsi hotiya ze balbala oharimwa ye midji yahatru, oharimwa entsi yahatru. Rihifadhwi ze amana ikao ndo ranikiwa si ma journalistes. Parce que pvanu rinikiwa amana ndziro, rambilwa ritunde ngeri informer. Eka ritsu informer bari shiya, apvo ripvunguza nusu heze hazi zahatru ikao ndo razifanya. Leo pvo ramparani pvanu radja ramwambiyeni zinu, apvo ritundu ze ndrongoo zahatru piya ridja ramwambiyeni ndrongoo ngizo officiel. Ze officiel ngizo mbili. Ngamrudi nsisitize. Le 9 octobre 2024, Shaban Burhan est inculpé d'avoir diffamé ou porté des propos mensongers à des personnalités. Iyo ikantsi, shetrendwa isho, ngisho mahakama ngashendao, Shaban Burhan hahana ze ndrongoo izo kana kadjazifanya, ngu plaider non coupable, e dossier ngaendeleao, e hakimu wa matafiti, ngwendeleo ne tabuiti zahahe, ngazidjo djulwa ohadjwi horendao. Sha inu, ya randzi 2023, le 23 juin 2023, pvaroha décision ya mahakama, Shaban Burhan ya plaider non coupable. Ngapvo ma journalistes wendji wakaya pvo suku. Pvadja pvaroha décision, e décision yaifanya appel le lendemain, yapvo kapvatsi décision tsena ya mcondamner mbapvi hanu. Riko handza ridje rishelezane nukutwa iyo, kana kapvatsi décision ya condamner Shaban Burhan oharimwa instance itsokao yontsi. Ili nikaze kifu wana ma journalistes mana tsamba ntsina ukamle, oharimwa ye hadisi yapveha Shaban Burhan oharimwa ye prison ya Moroni randzi nde le 9 octobre 2024. Ukana inu hadisi kautsi ya utsesa, sha ya hoshelezani. Hoshelezani ukana Shaban Burhan, le 2 octobre 2024, le 2 octobre 2024, hafanya plainte. Ye plainte iyo, le même jour, hayi adressé ya le procureur de la République. Hayi intitulé, hayifanya objet ukana ngam porter plainte harimwa wandru, ya wavumbuwa harimwa plainte yahe iyo, ya ukana wandru wawo ngwao djumwa unikaza ndrabo. Wandru wawo ngwao djumwa unipvuwa sheo. Habali ye plainte iyo, hayi déposé ya procureur de la République. Harenge plainte iyo, Hayinika journaliste copie yahayo. Haukana ema journaliste nusu yahawo wende waishiye hadisi iyo, wende wamwone wamuzise zinu kwe kaundu ya lunizo. Hawambiya ukana, ntsina udjuwa nimwambiyeni parole djau ngamumnikweni sho nandziha, ntsidjo henda mtransforme ze faits, ikao ndo nahamba. Yapvo eka ngapvo page, eka ngapvo média, eka ngapvo radio, yahamba ndrongoo ikao Shabani Burhan kadjazamba, ngazo engagé mndru djo zamba. Sha Shabani Burhan hashtaki. Haukana, nguhisi ukana ngapvo wandru wamdrwariyao, wamkadamizao, wamdeyao, harimwa ze ubinadamu wahahe. Pvahe, ende hashtaki. Sha wakati yashtaki ya masikitifu, ye plainte yahahe, en tout cas jusqu'à aujourd'hui, kayidja donnewa suite. Sha MBC, à partir ya information yaroha harimwa radio fulani, Shabani Burhani hapoursuivewa, harengwa, hamalmenewa, hadja o gendarmerie, hadja o mahakama, hainculpewa, haheziwa o magoda. Donc, iyo nde situation générale iliyo harimwa dossier ya Shabani. Raka handza ridje ri informeni, ili mke hashiri, mwone ze mpande ze izo dossier mbili zino tafauti, ngapvo wandru warenge dossier ya handani, wandzo wadje wa incorpore harimwa ye dossier ya pvili, na yo tsi haki kibinadamu, yo tsi haki kisharia, yapvo ze ndrongoo zinu, mparwa, mwambilwa zo officiellement, Shabani Burhan, katsina usiku wenga uzima, yalio na ifungu shatolwa ni mahakama shili officiel, kapvatsi, e dossier ikao nda tsongeza yalio magobani, yo dossier ilo harimwa instruction, haustehi ye secret ya information, karina udjuwa rambe ndrongoo zilo hudjumwa yapvo, sha ndo onesa ukana, ye client wahatru, ngu plaide non coupable, oharimwa ze faits ikao ngu reproché wazo, ngarilindao ye hakimu wa matafiti, yatimize hazi yahahe, hesa haishiliwa, randzi nde le 26. Le 26 octobre, Shabani Burhan, hesa haishiliwa, apvo apvaha ngarilindao ye suite yaheze ze informations za juge d'instruction, na mbosheleni marahaba, na utsaha samaha, eka kadjashinda raka warahatifu, harimwa izo raka ndza mwambiyeni, ngasi pvanu ngaridjo djibu nusu ya masuala ikao ngamdjo ruzisa yo, ili mshinde mwelewe ha uradji izo raka uzamba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon, eka kapvatsi suala, kapvatsi muhimu ya ukaruse masuala, parce que shaka muhimu ndo karidjeri informe ya opinion, ya ndrongoo ikao ndo zadjiri. Kaya, uzionesa kaya ye client wahaho ha malmenewa, ha malmenewa. Donc, tsikandza nidjuwe ha malmenewa namna hindrini, ye wengo kali, iyo nde suala ya handani, e suala ya pvili tsikandza nidjuwe. Ukaya, uzamba pvanu ukaya ngasina 4 ans, extrait de primitif inu ketsi ndo roha. Ndrongoo lindo hata jugement irohe nge wakati ula mndru yanikiwa officiellement. Eba ngofikiri, ngotuhumu dje harumwa ndrongoo hama nda zinu. Est-ce que ngapvo mndru proche na wa hukumu, ayi washtaki, yaitowa, engo hukumu kema, ayi ngo estime ukana, e mahakama ndo waitowa, ye baanda pvanu, huzamba pvanu tsena ka ngamdjo ko porter plainte. Ngamlindao ze ndrongoo zinzende, hau ngam, c'est-à-dire, client waho yaroho prison, hau yafungwa, mporter plainte, hau ngamdjo porter plainte après. Voilà. Suala lahangu libaki makalima ikao ndo yamba pvo huonesa ukaya le 2 octobre, Shabani hashitaki mahakama. Le 9 hadja harengwa haheziwa magobani. Hashitaki, le 9 hadja harengwa haheziwa magobani. Nafikiri kabisa makalima nde namna iyo. Udja urambia tsena, wadja utsena yo kaya ezifungo, infraction ikao ndo yambe haiho, tsi nde infraction ya 2023. Udja pvanu uzihakikisha ukaya uplaide non coupable. Kandza urunishie, aunishie wa Komori, hudhibitifu wahaho, ye infraction swafi, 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 uidafi yo wewe, Maître Fahar, hosoni mwa ye client wahaho, Shabani. Marahaba, Kamali, usa suala muhimu. Pvanu kasi wonesa ukana ye client wangu malmenewa. Malmenewa, sho shizungu, sho kweli. Sa yani, ye namna ya kawaida. Randzi nde namna yarengwa, randzi nde namna yakaliwa, o gendarmerie yakaliwa, hata yadjasihe o mahakama, kayidjaka ya namna ndjema. Yo nde mana nambakana ha malmenewa. Hamalmenewa ukana pvanu raha yedja ya inculpewa, hapvuha ye passeport yahe, hapvuha ye carte nationale yahe, ili yatsidjuwe yafanya mouvement ya kibinadamu, harumwa uhayati wahe. Na pvo kapvatsi infraction ya mziya tsikene ze ndrongoo izo. Izo ndrongoo ndziro. Hamalmenewa parce que namna ya kufanyiliwa ye arrestation yahahe, ifanyiwa ha udziro, hakana hahundri hande no wana ho garini ngwandzo wapvehe likoli. Hambilwa yavurize wana ho ndziani wadjende yadunge ye hifadhwi. Izo ndrongoo ndziro za kibinadamu. Izo nde zadjiri. Ondo kweli. Donc, yapvo, e namna wandru wadjodjuwa zifasiri, ngwadjodjuwa zifasiri, sha izo ndrongoo namna zadjiri. Et puis, ye hadisi yahusu mahakama, ya ukana pvaroha extrait diplômatique. Ye iroha namnadje, ye itowa ndo. Iroha, ngiyo na cachet ya mahakama, ngiyo na signature ya greffier mwa mahakama, kapvadjaka udja pvanu ridje rivumbuwe mndru yazifanya, ukaya izo nde zaripveha pvanu, ye sharishangaza, ndapvo yatolwa, yanikiwa mndru. Ikao kadja ladhimu yanikiwa. Iyo kartasi ya mahakama, ilazimu ibakisha à l'interne ya mahakama. Donc, izo, ngapvo mahala yalazimu rirende ngaridjo henda. Izo zindru djimwe. Eza husu, ya ukana nga réservé u, ya possibilité ya porter plainte. Wakati Shaban Burhan yadjuka tayari mkana undru wakati lazimu déposer plainte, ngedjo déposer. Sha shaka muhimu apvaha ndo udjari informer, udjari wonese, reporter surtout ye mayingu yakaya yarohe. Kadi resheleze ukana emndru yazifanya, na rudi yafanye za saya. Wakati yapvo zangu ngazidjoka ndjema. Mana ngudjoka responsable ya hizo kaundru yafanya. Voilà. Yahusu ye question ya Karani. Ambese pvanu ye, eka ntsu yelewa nayi, Shaban Burhan hashtaki. Ye plainte yahahe kayidjarengwa raha, mana kayidjadonewa suite. Kadjambilwa ukana enda waipvehe pvahanu fulani ende weshiliwa en tant que partie civile. Raha. Yapvo dossier iyo, karitsudjuwa rindjiya pvo hayi. Apvo karina djuwa rambe ukana epvanu ngari défendre Shabani makote ndaya. Pvanu apvaha Shabani nge derrière les barreaux. Yaani hashtakilwa. Apvo apvaha yende uliyo dossier iyo. Ndami na avocat wa saya kwa Maître Issa Mhutwari. Oharumwa dossier iyo ya shtaki, iyo kadjandrenga avocat raha. Iyo ntsu tsika uziwonesa, ya ukana, isho nde shaka tsongeza yafungwa, sha iyo mimi raha kadjandrenga avocat. Iyo yandrenga avocat nda yinu yaliyo magobani. Voilà. Apvo marahaba mendji, ngarimbushirani marahaba.